Kĩthito kya kũmantha mwĩĩ wa kamwana ka ũkũũ wa myaka 6 na kala kanasovokie ũsĩnĩ wa Athi kũya Joska Matũngũlũ ĩyoo kũituka kĩinasya matunda ĩtina wa nthambĩi kana divers kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũmantha mwĩĩ ũsu ũmũnthĩ kuma masaanĩ ma kĩoko. Mũsyĩ wa Mũtitia nĩwaumya wĩto kwĩ silikalĩ ya katĩ vamwe na ya kaũndi kwongela andũ mena ũtũĩka kũendeea kũtetheesya kũmantha mwĩĩ ũyũ. MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua ũla ĩvikĩte kĩsionĩ kĩĩ e mwamba na maovisa ma kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ ayumya wĩtano kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o na andũ ma wendi mũseo kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũmantha mwĩĩ ũsu. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Na ũmwe wa mũsyĩ wa Mũtũtia nĩ kana kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmo mambĩĩe ũmantha mwĩĩ wa mwana woo, na kĩthito kyoo kũlea ũsyaa matunda nginya mesa ũlasimwa kũmantha nthambĩ sya kĩmbene kũmatetheesya nthĩnĩ wa ĩseso ya ũmantha mwĩĩ ũũ. Tunashukuru watu wa kijiji wa hii mji ambaye wametusaidia kutafuta mwili ya mtoto, mtoto mdogo wa mwaka 6. Ameingia, ametumbukia hii mto ya Athi River, ambaye ni mto kubwa, na tunaomba usaidizi kwa serikali. Ile kitu tunasema kwa serikali, waangalie kitu inaitwa hao watu divers. Divers ni mzuri county ikiwa naye, ndo ikuwe na rescue ya kurescue mtoto. Kwa maana saa hii tumepata private divers na mtoto bado hajapatikana, na hii ni mto kubwa ya Athi River. Tunaomba kwa rais wetu Mheshimiwa Ruto aangalie hii maneno ya kila county iwe na divers. Kwa maana hata tumesikia upande ya Elgeyo Marakwet ilikuwa na shida kama hiyo hiyo, wananchi ndo wamejitolea as a diver, wanatafuta watoto. Vaa maendee na ũkũlya ũtethyo wa kũmantha mwĩĩ ũũ, nĩmakũlya ĩngĩ silikalĩ kwĩkĩanga kĩthito na kwongelanga nthambĩ nthĩnĩ wa kona syonthe nĩ kana itetheesye ene nthĩ ĩvindanĩ ya mĩisyo kana ĩla makwatwa nĩ mathĩna ta aya. Kenya ingekuwa na diver ambaye county inaajiri na inaweka, hiyo ni kitu ya maana, tungependa hivyo. Na tunaomba usaidizi kwa serikali, kwa maana bado tumekimbia kwa OCS, wametutolea diver, wamepata private divers, ndo wamekuja kutuangalilia, ambaye ni muhimu tungepata ya serikali. Na mtoto mpaka saa hii hajapatikana. Ikuwe na security kila mahali hapa, kwa maana sasa kijiji imekuwa kubwa, watu wamejenga. Watoto ni watoto. Watatoka, watapenya, wataingia. Waangalie mahali ile watafunga seng'enge kama Mara vile ilivyofungwa seng'enge, ndo watu wasiingie wachome makaa. Na hao pia wangeamua kama kaunti yake aweke seng'enge mahali ile inakuwa ni trespass mtu akipita. Ũneeni ũla wongelwa ũito nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzaulaki, na akĩkũlya mbonge ingĩ kĩvathũkany'o kũlikĩla katĩ na kũtetheesya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ yĩla yoneka yĩna ũito mwingĩ. Na kuma ĩyoo twĩthiwe tũendee na ũkamantha na mbikĩa vu tũinatoboa. Nĩtwĩtie divers ma trained nĩ Red Cross, no maendee me kĩw'ũnĩ so far, lakini no twenda backup. Kwĩtha kwĩo backup, kwĩo divers me around, tũmũkũlya mũkoka mũkatũtetheesya. Nũndũ kuma ĩyoo tũmanthie kana kau, na bado kuma vaa kwa pilot kũtheea nosi, na twaisye twona kĩw'ũ kĩendee na kwongeleka. Nĩtwĩtie andũ ma county nĩmokie, lakini bado no twendee ma emergency, no twendee na ũthiũka kĩw'ũnĩ. Kwĩna divers more, around four of them, na well wishers ala ma around, no maendee na kũthiũkanga kĩw'ũnĩ, lakini nĩtũ need more support. Nĩtwasya shirika ya Red Cross, ketha mũtonya ũtũtetheesya na kabot, nũndũ kĩw'ũ nakyo kĩendee na kwongeleka kĩna force mbingĩ, tunaweza kushukuru sana. Tungali hapa Joska, tunasema bado nahitaji more divers, sababu maji ya mto yanaendelea na kuongezeka na tunaogopa kukinyesha itakuwa balaa kupata huyu mtoto, ama itakuwa muda mrefu, ama itakuwa shida kupata huyu mtoto. Ũtaũla kĩna kĩmatasi kũendeea na ũlũnga mĩtuo na mĩendelee ya amanyĩw'a ĩvindanĩ masukulu mavingĩtwe. Wazazi, tafadhali, ukitoka nyumbani, hakikisha umepeana program ya siku, na mara kwa mara wazazi tupige simu nyumbani. Acha watoto wako na mtu ako na simu, ukimaliza lisaa limoja piga simu, jua watoto wanaendelea namna gani, sababu saa hizi kuna hatari nyingi. Kuna maji, mvua inaendelea na kunyesha. Pia mnajua hatari zote zingine zinaweza kuwa zimeelekea mtoto wako. Wazazi, tafadhali. Walimu walifanya juhudi zao, wameturudishia watoto wakiwa wazima, na sisi tufanye bidii next term turudishe watoto pia wakiwa wazima. Kuma Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Joska, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.